Veliko slavlje u porodici Živojinović. Nova snajka stigla skoro, a sad se Brena oglasila i podelila radost. Čestitke se samo nižu. Lepa Brena podelila radost na svojim pratiocima, emotivna čestitka suprugu Bobi za njegov rođendan i srećna porodica Živojinović. A Viktor Živojinović onedavno je ponovo srećan u ljubavi, a svoju partnerku je upoznao i sa porodicom, pa su i nekoliko dana proveli porodično na jahti. Međutim, danas porodica Živojinović ima poseban razlog za slavlje, a Brena se oglasila emotivnom porukom. Njen suprug, Boba Živojinović, proslavio je rođendan, a pevačica mu se obratila tim povodom. Ona je podelila zajedničku fotografiju sa suprugom Bobom, pokazavši još jednom koliko je njihova ljubav jaka i stabilna i nakon toliko godina zajedničkog života. Srećan rođendan ljubavi, napisala je pevačica u objavi. Boba je mlađi od Brena. Brena i Boba Živojinović važe za jedan od najskladnijih parova na domaćoj javnoj sceni. Ipak, iako je njihov život decenijama pod lupama javnosti, mnogi i dalje ne znaju zanimljiv detalj o njihovom odnosu. Činjenica da je pevačica starija od svog supruga. Boba se uspješno bavio profesijom tenisom sve do odlaska u sportsku penziju, kada je odlučio da promeni svoj dotadašnji život i stil. Sa druge strane, njegova supruga Brena, koja se bavila kao muzička zvijezda, da napomenemo da je Brena rođena 3 godine pred Bobe, pa je tako od svog supruga starija točno 3 godine.